Ok, hello. Ramchung ramleng ummi hawikom dawt nulepa nan dihlak nan dam cio hna maw? Bawipa nih a ṭha bikin taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. E tutan hi caan sau kan la la lo minute pakua hra tein herhmi te kha leklak laklak chim khawh kan van i zuam lai. Mah ca chun caan sau kan lak lai lo caah khan rak lut hmasami paoh rak ngai hmasami paoh nih khan share rak ka tuah piak hram u ti kha zaangfah kan nawl hna le tutan hi Facebook lawng ah si loin YouTube zong ah khan live ka van thlah chih i a ruang cu Facebook in a rak ngai kho lomi YouTube in ngaih a duh deuhmi zong kha nan rak um len ti kha ka theih caah khan kan theih caah Facebook in YouTube in ngaih a duhmi siseh, Facebook in ngaih duhmi zong nih siseh, a pahnih ah khan ngaih khawh si timi te kha hmasa bik ah ka van chim ta duh fawn. Kan ram dothlennak kahdohnak thawngpang a tawifiannak kan chim si ahcun nizan ah KNU le Cobra Khalom nih khan amah Thailand le amah Kawlram ramri Kayin ti amah ramri i Phlu sakhan kha minute panga chung ah an lak i mah sakhan kha a luan ciami kum 30 le kum nga ah KNU nih khan an rak sung kan ti lai cu a luan cia kum 30 le kum nga lio ah an rak sung i anmah ralkap nih khan an rak lak i an rak hmunhma an rak khuar an rak lak i atu kum 30 le kum nga a rauh hnu atu hi KNU nih KNLA nih an van lak ṭhanmi kha a si i minute panga chung an lak i hi chungah hin ralkap an nung in an tlaihmi hna zong an um. Cun minung mah ralkap 12 13 hrawng kha Thailand lei ah an zaam ti si i mah sakhan an van lak bak mah Thailand ralkap zong nih khan khika hrawng i ramri kha ṭha tein security an lak timi te kha kan theih. Cun mah Phlu sakhan an lakmi ah khan a biapi ngaingaimi cu hriamnam an lak chihmi chungah hika i vanlawng kahnak hmanthlak kan hmuh bantukin main pet main pet timi si i mah hi liang in i put khawhmi vanlawng kahnak kha si. Le mah hriamnam hi mah hriamnam hi hmasa ahcun KNU zong nih an nei lo, KIA zong nih an nei lo. Cun Wah lawng nih an ngeihmi hriamnam si mah vanlawng kahnak hi. Nain vei ah KIA nih vanlawng an kah tawnnak, helicopter an kah tawnnak, an kah khawh tawnnak hi hi bantuk a si ti kha thiamsang hna nih khan cun hlathlaitu hna nih khan cun an rak chim bal. Le mah hihi KIA nih khoika an dah a ngah, Wah sinin maw a ngah asiloah khoika an dah ngah hnga ti kha cu a ngahnak kha an thei kho lo i atu hi KNLA nih KN, KNU KNLA nih mah hriamnam van lak khawh ve cang tikah hin an van ngeih ve cang tikah khan anmah lei caah khan cun zei kan ti la vanral i vennak ah khan tampi a bawmh hna lai ti khawh si. Le kan ral hriamnam ka hriamnam ah a cang timi kha kan hawi cu an chuak thluahmah. Kanmah Chin miphun zong kan chuak kho te ko lai timi khi zumh ngamnak nganpi ka ngei ko. Le cun kan van theih bantukin Mandalay ramṭhen te Mandalay ramṭhen chung zong ah hin atu hi kahdohnak fak ngai in ummi Mandalay ramṭhen ah hin Takong Myo timi Takong Myo chungah khan kahdohnak in mah khan a ralkap kha tam ngai an thi timi zong kha kan theih. Cun KIA zong nih atu hi biatak tein thusit kha an van tuah cuahmah i hmai an nor cuahmah ti kha tawinak cun kan theih. Cun AA zong nih Yakhan ram van nor thluahmah i nizan ah Yambe Myo kha an van lak cang cu mu. Atu mah an van lak hnu ah khan atu hi Mawngtaw Mawngtaw in khi a hlat tuk lonak a ummi Awngtipi Awngtipi palik sakhan zong kha an lak. NHS ramri hngak sakhan ti ramri hngak sakhan khan lak i mah khan mah sakhan an lakmi ah khan ralkap SAC ralkap zala 70 leng kha Bangladesh lei ah an zaam timi zong kha kan theih. Mah cun hika zawn te ah hin Awngtipi ne chia song ne chia song tat sakhan an lakmi kongkau te ah hin i ralrin awk ngaingaimi pakhat a um cu cucu zeidah a si kan ti si ahcun a zammi. A zammi ralkap pawl nih khan an rak nganhtakmi, an kaltakmi ti le rawl chungah khan vei khi zei kan ti la poison a saih te poison khi a saih. Minung thih khawhnak cun chungril a rawh khawhnak a rawh a hrawk khotu ding si ṭhalo si ṭhalo kha an paih ta ti si. Cun ti te hna ti te hna khi tidur an chiah ta mi hna khan mah kha an cawh rawl an chiah ta mi hna khan mah thi khawhnak si si ṭhalo kha an chiah an paih ta ti si. Mah kha kha tampi nih a tampi nih an ei hlan an din hlan an tongh hlan ah khan an theih manh caah khan an van ṭha. Le mah cucu vei nih sakhan lak tik zong ah hin an kaltak an chiahtakmi hriamnam thilri tawnghtham zong kha i ralrin a harnak te kha mah awng tipi ne chia song ṭat sakhan an lakmi ah khan fiang tein a lang. Cun atu hi AA nih i khoika dah lak ding in biatak tein an van vei kan ti so jete ṭawng jete ṭawng kha te jete ṭawng kha tu hi biatak tein vai kha kahdohnak kha an van fahter fak deuh in an van tuah chin lengmang i a rauh hlan ah jete ṭawng zong hi an lak khawh ṭheo lai timi te kha zumhnak a um. Okay. Mah vial cu siseh law a tlangpi in kan ram dohthlennak cu mah vial kha van si phot rih seh law. Cun US lei thawngpang hi US lei thawngpang hi ka hlathlai kho bak lo. Study ka tuah kho lo ka zoh kho bak lo. A ruang cu rianṭuan hi kan si tikah khan US lei kongkau he tlawmpal te van talh ka duh ko nain ka talh ka duhmi um pah len nain tlamtling thawngpang ka van rel khawh lo van zoh khawh lo caah khan bai ah kan chim sual kan palh sual mi hna um la ti kha ka phang i ka van talh lem ti lai lo. Le mah cucu za seh law kan tlangtar lei ah khan kan kal hna lai i pakhatnak ah US i Indianapolis Indianapolis state chung i ummi te Laimi tam bik Laimi tam bik kan umnak Indianapolis chung i township pakhat a simi Perry Perry Township timi ah hin high school ah Laica cawn si cang lai timi thawng te hi Laimi he ai pehtlaimi a biapi ngaingaimi zong si caah khan mah te hi van tanh ka duh. Le mah kha Dr. Hre Mang nih i tlawmpal te a post mi kha kan hmuh i mah cu tuchun ah amah zong kha ṭha tein ka chawnh i thil sining kha a ka chimh le i cawn ding ti tikah i tukum in cawn colh ding si loin hmaikum khin thawk ding ti kha si ma kha kha amah superintendent he khan te an siang in superintendent he khan mah ke ceihkhannak ceihkhannak kha an tuah cang in hnatlaknak khan tuah cang mah ca cun Pathian nih lam a kan hruai si ahcun hmaikum khin cun atu vai ah peri peri township timi mah chungah khin high school le mah peri township chungah khin sianginn hi 24 um 24 um i mah chungin high school pahnih a um cun sianginn ngangai hi 18 um i a dang hi training school hei ti bantuk hi a si. A fawinak cun sianginn kha 24 um hei ti ko si law high school pahnih mah high school pahnih ah hin Laica cawnnak kha thok cang ding si an thok cang lai i mah cun duhsah te khan duhsah duhsah te khan an van bei lai i mah Perry Township chung i ummi sianginn vialte ah khan cun mah kha kha Laica kha i cawn ding khan tuah kha si. Le a fawinak cun Perry Township chungah hin kanmah Chinmi Laimi sangngakchia hi 5000 leng an um ti si minung an tam ngai ti 5000 leng 5000 leng an um tikah mah 5000 leng an umnak sianginn vialte ah khan mah Laica kha cawnter sa lai le tutan hi Khrihfabu le community nih Laica kan thiam hna seh ti kan fale va cawnpiak i va cawnpiak sawh men kha si loin mah hihi vai ah sianginn a kaimi hna nih credit an ngeih khawhnak i pakhat a si ve. Tahchunhnak siang kaimi college a kaimi hei ti bantuk hna nih khin foreign language ramdang holh ti tahchunhnak Spanish hei ti maw silo Greek hei ti maw i pakhat khat khi cawn a si tawn i mah kha kha bantuk ah khan mah lai te cawnnak kha an tuah si ah khan cun kha bantuk ah khan credit sangngakchia kha an ngei cia cang ti si. Mah cu mah lai cacawnnak an tuah dingmi hi a ṭha ngaingai i Zuat ram chung ah hin mah high school high school ah hin high school ngangai ah hin atu bantukin cozah theihpinak le cozah tawlrelnak khan Laica cawnnak kha cu um rih lo ti khawh si te um sual si kan theih lo sual zong si kho men um sual si ahcun a theimi kan um sem van ka chim te lo mah kha kha a si i Laica ti kha a si i khi detail khan detail khan biakhiahnak an tuah rih lo lo mu. Laica ti an Hakha zong a si kho, Falam zong si kho, dang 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 si kho i Laica ti kha support ko i tu tiang kha cu Falam maw si lai, Hakha maw si lai timi kha i biakhiahnak am lo cun i cawn ding tete khi tlamtling deuh tein i deimi pawl kha zei kan ti la an ceih kho biakhiahnak kha cu an tuah rih lo in ka thei. Tu chun ah Dr. Hre Mang he kan i chawnhnak ahcun mah tiang kha thil sining kha a ka chimhmi si. Mah khakha a biapi ngaingai i cucaah cun community nih siseh, Khrihfabu nih siseh, Lai cacawnnak he tampi an tawlrelmi um ko nain hmual a ngeimi um, hmual a ngei lomi um. Cun innchungkhar zongah kan fale Lai holh thiam hna seh, Lai ca thiam hna seh tiah nulepa ai zuammi tampi an um i ai zuam lomi zong tampi an um ve ti. Mah caah cun Khrihfa khiti cozah theihpinak kan siang an ti high school tiang te hna i van cawn dingmi kha cu thawngpang ṭha ngaingai si i kanmah kan holh kan ca ṭhanchonak le vei ah fehfuannak zongah tampi bawmtu si lai ti kha ruahchannak nganpi a um. Sisehlaw mah kongkau ah khan zei bantuk an dah cun kan theih bantuk USA hin Laimi he thong sawm sarih thong sawm riat kan um cang i mah tikah hin vei zong khi tampi fimcawnnak lei ah fimcawnnak lei ah ti min ṭhatnak a hmumi tampi an um a pawl vialte hna khi atu hi cazin khomh cazin khomh suat kha kan zuam cuahmah lio si i US ah business hi zei bantuk minung pazei Laimi nih Chinmi nih business a ngeimi pazei zat hei ti bantuk cun nurse a ṭuanmi pazei hei ti bantuk pawl kha data kha tlamtling tein tu kha khomh kan zuam cuahmah lio si mah kan tawlrel cuahmah lio si i cucaah cun tlamtling deuh in kan rian kan lim tikah tlamtling deuh in thanhnak zong kha kan van tuah ṭhan te lai. Okay, dang ah kan van kal hna lai. Cun kan theih bantukin AA kong ah hin aho paoh hi kan concern cio mi si i mah ca cun AA kong hi na chim tam ti zong aktami zong an um pah ṭheo tawn nain kha kha cu kanmah nih chim awk a ṭha lomi tete kha um caah khan kan van chim tawnmi kha si ti a ruah zia kha rak thiam u law. AA kong ah hin Chinland Council nih hin biatak tein ceihkhannak le biakhiahnak an tuah. Le biakhiahnak an tuahmi chungah mipi nih theih awk ṭha rih lomi thuhnawh rih a haumi zong kha a um len i mah chungah cun anmah lei kap in anmah lei kap hi cu mipi sinah theihter awk a ṭha ko tiah an ka timi te kha ka van chim lai i le kan theih bantuk kan Chin miphun kan dirhmun kan miphun mipi kan dirhmun kan ralkap hna dirhmun kan thei dih i atu ah hin SAC ralkap hmanh duhning in kan doh kho lo duhning kan ṭhawl kho hna lo. Mah tluk cun kan dirhmun kha a si rih. Le mah lio i a dang khi hriamtlai phu dang kha ral doh ral van doh ding van kah ding ti sitcengia ding kha a har ngai mi dirhmun a si caah khan kan pale nih hin zei si hmanh ah e hi cu vei in cabuai cung biaruahnak kan ti lai cu anmah nih khan cun diplomacy timi biafang kha an hmang duh lo i diplomacy timi biafang he an hmang duh lo caah khan political dialogue ramkhel biaruahnak timi biafang kha an hmanmi si i mah ramkhel biaruahnak khan a si khawh chungin kan zuam lai ti kha biakhiahnak an tuahmi si mu. Le mak cu minung nih kan rak ruah ciomi si ko nain Chinland Council ngangai nih kha bantuk khan biakhiahnak a tuah ti kha kan thei bal lo nain thawngpang kan van hlathlai tikah anmah lei in kan theihmi cu pakhatnak step one poi kar khatnak ahcun zei si hmanh ah khati political dialogue in ramkhel biaruahnak in kan i zuam rih lai ti kha an biakhiahnak cu si. Le anmah nih a herh khoika ahodah ahodah sawm a herh si lo sawm a herh lo maw kha bantuk pawl cu amah nih khan an va khan te lai i mah i political dialogue i a tlam a tlin lo sual si atu ah khan cun lamdang dangdang zong kha hawl khawh ṭhan si le mah pin lei khi cu vum sehlaw e kong he cun Chinland Council nih cun ramkhel biaruahnak in hi cu remnak kan kawl hmasa lai biaruahnak kan tuah hmasa lai ti kha Chinland Council nih official tein ti cu biakhiahnak an tuahmi a si timi te kha te ka van tanh chih duhmi si. Cun nai i Vai ah mah Mara ram i Pasin khua khuabawi Awngcaw le Rakhe U Rakhe timi an tlaihmi hna kha an tlaihmi hna kong ah khan thawngpang ka van hlathlai ka van hlathlai tikah khan an chimmi cu zeidah a si kan ti si ahcun mah hna pahnih kha vei ah a fawinak cun Parsin khua cu Lailenpi in ai hlat lonak hmun ah a ummi si tikah mah khakha tam deuh cu mah khua tam deuh za za ah 90 kan ti ko lai za ah 80 90 cu CDF Mara a ṭanhtu lei dirkamhtu lei kha an si hna. Le mah hna an tlaihmi hna kha mah MDF lei cawlcanghnak, MDF lei rianṭuannak tete kha CDF le CNA sinah thawngpang an pek tawn hna caah kan tlaihmi hna si ti khan anmah lei khan cun thawngpang kha a um le tu tiang cu ṭha tein kan zohkhenh ko hna i bia zong biahalnak zong kan tuah ko hna le amah belte zeidang kongkau ahcun chim awk ṭha rih lo an ti le mah tiang kha anmah hna kongkau khan update ka van tuah khawhmi si sehlaw cun kan hnulei i ka nizan ti ni hrawng ka rak chimmi mah Mara ram hmun ṭhiamṭhiam i Mala khuapawng i CNA miruak pakhat an hmuhmi le cun hliam a tuarmi zarhthum hnu tiangah a nunnak a rak dih rih lomi an hmuh ka timi kha makhat cheukhat nih mi hi mah zei kan ti lai thawngpang dik si hnga maw phun dangdang i khuan khan mi hna si hnga maw timi kha comment tete zong ah khan ka khi comment nak tete zong kha ka van hmuh pah i asinain ṭha tein ka van hlathlai tikah mah kha a dikmi si ko kap khat kap khat lei zong nih khan a dikmi si ko ti amah belte cu mah lio ah khan mah lio ah khan pariat kan nunnak a liam kan rak ti i mah khakha ruak kha te ram le miphun ca nunnak ai pemi kha an ruak kha paruk lawng kha rak hmuh khawh rak char khawh an si pahnih kha kan rak hmu hna lo kan rak char kho hna lo an ti i mah khakha a hnu ah a hnu ah khika lei i a ummi hna zong nih khan Victoria Base ah khan thawng an van kan thanh an ti i mah i mah pahnih chungah khan i pakhat tu kha a nunnak a rak liam pakhat tu kha a nunnak liam loin a ke an rak kah a ke kha a kiah caah khan ka dang hmun dang zong i ṭhial kam kho lo khan a rak ummi kha a si i le mah tu kha cu kan hule ka chim bantuk khan atu tiang kha cu kan zoh khan an hei ti ko caah khan i mah pin lei kha cu thawngpang theih khawh kha a si ti lo le mah kha kha mi zeidah an si kan ti si ahcun Setatta medical team an si makha kahdohnak hmunhma i si lei ṭuanvo latu ti si lei ṭuanvo latu an si hna i makha kha pakhat hi Zotung Zotung lei a si men lai ti kha zumh a si. Le mah tiang hrawnghrang cu thawngpang an hnuzul kan van theih chapmi ah makha kha a si i a dangdang tete hna kan theih chap si ahcun kan van chim ṭhan te lai cu te le okay zeidah thawngṭha cu a si timi kha theih nan duh cio ṭheo lai tiah ka zumh i kahdohnak thawng a si lo cun sakhan an lak timi thawng si lo SAC ralkap cu zat an thi timi thawng si lo kha zei thawng dah a si lai timi te kha comment comment nan ruahnak van chim ne ko mi pakhat nih ten zei thawng dah a si lai tim kha thawngpang good news ka van ti tikah khan cheukhat nih ngan tuk in a ruat mi zong kan um kho men cun khi kan kan hngah hlang tuk mi zong kha a rak si kho men asinain nan hngah hlang lo tuk mi zong khi a rak si kho kan kan ruah lo tuk mi zong khi a rak si kho le zeidah a si hnga timi thawng te kha kan van chimh hna lai i Okay. Uh, kaphnih lei nih statement an chuah mi cu a si lo asinain zumh awk a tlakmi zumh awk a tlakmi eh, zumh awk a tlakmi sinin thawng ka theih mi kha a si. Number CDF phu CNA an i fonh men lai e Biakchan Nawl ka u Biakchan Nawl na van na van ruahdamh mi hi na van ruahdamh mi hi a van dik deuh lo. Okay ka lawm. Cun khai Hniang Sung Hniang Sung he tha na rak ka pek peng la ka lawm. Cuma Palewa khi an ram ah an chia lo. Meizang si lo. Dawt Hmung Kawlram an phih khar hna timi sa e kha ka van philh dengmang cu mah comment Dawt Hmung a van comment mi ka van hmuh khan ka lung a hung chuak mi um. Nai ah khan voi nih Manipur nih an ram i ummi ralzaam ti minung 27 27 ma si kha ma kha kha vai ah niang sung van chim zak ka van chim ko lai mu kha ka van hrelh mi kha ka van philh ca kha van chim dam mah 27 kha Kawlram a kuat ding khan an ti Kawlram kuat ding an ti i an van ratpi cang hna Manipur khan mun van ratpi cang hna nan SAC nih an cohlang hna lo mah ralzaam 27 kha mu Kawlram ah an ram ah kuat ṭhan dingmi kha SAC nih an cohlan hna lo caah khan atu hi an kirpi ṭhan hna i Imphal Imphal thong ah khan tu an chiah ṭhan hna ti si. Ngaihchia ngai si. Manipur nih kuat a timh hna le SAC ralkap a cohlang hna lo cu. A cohlang hna lo mah kha ngaihchia ngai seh tu khan kirpi ṭhan hna. Omah te cu Kawlram an phih khar hna ti si men lai timi zawn te ah khan ka lung a hang chuak le ka van ka van tanh ta duhmi si seh law. Okay. Kha nan ruahnak nan van chim cio le atu he a dikmi zong an um. A dikmi nih cun yes van tete lo ka van chim lai i. Zeidang kong a si lo atu lio i kan miphun nih kan i ngaihchiatpimi, kan lungretheihpimi miphun pakhat pakhat karlak ah ti miphun pakhat karlak ah dohnak remlonak a ummi tu MDF le Mara CDF kongkau te kha si i nan van chimmi ah khan a dikmi zong nan van um len. Okay, zei mah kongkau cun zei bantuk thawngṭha cu dah a si, zei bantuk good news cu dah a si timi te kha ka van chim lai. Le tu hi hmasa ah khan an karlak ah remnak daihnak um khawhnak hnga ding caah hin biatak tein a rak i zuamtu hi Mara Evangelical Church hruaitu pawl an si. Le a hramthawk tein buainak an karlak i buainak um lio am um hmasa thawk tein remnak a tuah dingmi hi anmah an amah MEC kan ti lai cu MEC hruaitu pawl kha an si hna i le caan zeimawzat kha an lung an hlawhtling lo an hlawhtling lo le an a zuam ko bu khan karlak ah kahdohnak tete nunnak liammi tete hna kha a van um len i asinain a tihin cun a si kho bak lo ti kan hnulei ah an a zuam ko an a zuam ko ka ti lengmang kha mu le mah kha atu kha cu biachahnak zeimawzat kha a van um kho cang i nan finalist cu a si lo a donghnak biachahnak tiang cu a si rih lo i amah belte cu vei ah a piuhtabaw kan ti lai cu a ṭhatnak lei in biachahnak tete kha a zeimawzat cu a hong um kho cang timi thawng te kha rinhchat a rinh a tlakmi source mah kha kha nih khan a van ka chimh caah khan mah te cu mipi caah thawngpang ṭha kan ram ca kan miphun ca thawngpang ṭha pakhat a si caah mah te cu a van hrawmh hna lai cucu zeidah a si kan ti si ahcun me hi hi he ti MEC Mara Evangelical Church hruaitu pawl nih an van i zuam i khatlei khatlei bian an van ruah hna an van ton hna tikah ahohmanh nih mi kan duhmi si lo ca i rem kha an duh bikmi a si cio ko caah khan i rem kan i tong lai ti kha si cang kan i tong lai i ton ding in amah CDF Mara hruaitu le MDF lei kha i tong ding khan i tong ding khan vai ah biakhiahnak te lungtlinnak lungtlinnak an ngei cang. Lungtlinnak an ngei cang i ani thla bel tu cu ka van chim lai lo ani thla bel tu khi cu anmah zong nih ani thla ani kha vei te ah fiang te khan an van le amat a thla le a zarh hiti bantuk kha cu an chim na khan mah kong kha cu ka van chim duh lai lo a rauh hlan ah kan ti ko lai a rauh hlan ah i tonnak an ngei lai cun khatlei nih MDF lei nih khan saiha a seselo ti kha an chim asinain khatlei kam nih khan vai nih Lailenpi a si ko seh Saiha cu ramdang a va si cang caah khan ti kanmah ram chung a si ko seh ti khan ti cu a tawlreltu amah MEC Mara Evangelical Church hruaitu hna zong nih khan Lailenpi a si ko seh ti kha ti si i nain khoika hmun ah dah an i ton lai ti kha cu vai ah mah hnu zong ah ai thleng khomi ai thleng khomi thil si mah ca cun Me hi atu lio kan Chin miphun kan i lungfahpimi kan i ngaihchiatpimi kan ingkup kan ingpuanpimi te kan ingpuanpimi thil si i mah hi hruaitu ṭuanvo ngeitu hna a si khawh chung na zuam atu hi ṭhat lei an panh deuhdeuh a ṭhatnak lei in biakhiahnak biachahnak tete an van tuah khawh deuhdeuh i mi hi an i ton tik zongah ti an i ton tik zong i ton tik zongah za za tlamtling lai ti kha chim awk a ṭha lo, a tlamtling lo kho zong a simi si. I ton hnu ah hin bia zong khi phundang pin a kal kho ṭhanmi si. Asinain mipi zong nih hin Pathian sinah thla thlacamnak kan bawm hna usih. Le hi tonnak ah hin khatlei khatlei lungthin i ṭhumh in khati MDF le Mara karlak ah te CDF Mara karlak ah siseh CNA CNF karlak ah siseh remdaihnak hi a um i kan zate lungrual in SAC hi kan doh khawhnak hna kan tei khawhnak hnga ding caah khan mipi zong nih khan vei ah thlacamnak kan kan rak bawmh cio hna lai. Okay, mah te cu thawngṭha sakasta zeipi pa khi nan ruahmi bantuk pi kha a nganpi kha a si theng lai lo. Asinain keimah nih keimah pumpak in ka thinlung i ka ruah ning le ka feel ning ahcun ti ka feel ning ahcun atu le kan miphun kongkau ahcun thawngṭha ngaingai pakhat a si tiah ka ruah. Thawngṭha ngaingai pakhat a si. A dih dongh tiang biakhiahnak tuah khawhmi si rih lo hmanhsehlaw a ṭhatnak lei in biakhiahnak tuah khawhnak dingah rem khawh i rem khawhnak dingah maka kha bawmtu pakhat khi karbak pakhat te karlamh pakhat a si ko timi te kha ka hmuh ka ruahmi si. Mah ca cun keimah pumpak ke ka ruah ning ahcun vai ah thawngṭha ngaingai si ko ti kha ka ruah caah kan van hrawmhmi hna si. Mah tiang cu mah tiang cu a si rih i mah pin lei ah thil sining ai thlengmi tete maw asiloah kan veimi tete a ṭhangchomi tete biakhiahnak dang tete hna a um si ahcun update khawh kan van zuam ṭhan hna lai mu. Le mah tutan cu mah vial kha mah vial kha si ko seh. Pathian a ṭha kan miphun ah hin lung i rual lonak fak tuk um hmanh selaw unau ngai cu unau ngai cu unau taktak cu i sik caan i vuak caan thi zong i chuah caan um ko asinain a taktak ahcun unau ngai cu an hua kho taktak lo an hlat kho taktak lo an ṭhen kho taktak lo a donghnak ahcun remnak an a kal peng ko. Mah cucaah cun kan lungdong hlah seh ti hi ban unau karlak ah i hmuh thiam lonak te maw zei dangdang tete um sual tik zong ah khan kan lung dong hlah seh law ahohmanh nih i thah viar i nawn viar i kah viar kha kan duhmi si cio lo cu mu. Le a donghnak ah cun remnak thotho khan a kal lengmang ding kha si ko caah zei si hmanh ah mi cu thawngṭha si ko. Mah hnu pin lei zong ah hinak a ṭha deuhmi thawngṭha zong thei hram u sih timi te kha kan thinlung tein kan umnak cio ah thla rak cam hna usih. Kan ram dothlennak kan duh ning in kan ruah ning in kan ruahchan ning in ka a kal lomi tete tampi um rih ko hmanh seh law a ṭhatnak lei cun ṭhanchonak cu um pah ziahmah ko um pah ziahmah ko. Chinland Council zong nih Chinland cozah zong nih an zuam cuahmah lio an zuam cuahmah i duhsah duhsah tein kan timhmi kan i timhmi dirhmun kan i timhmi hmunhma ah kan phan kho te ko lai timi te kha van kan van hrawmh duhmi hna si. Mah vial kan sin an dihlak chun ṭha mangṭha dih hna u law zan dang ah ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe dih hna seh.